As you're ready to worship the Lord, amen. Amen. It says in the Bible, before you put your worship in the altar, you want your ma lou uso, amen. Amen. As we heard the word last night, it says transformation, amen. Amen. That's right. We're ready to welcome the Holy Spirit, welcome Jesus right now, amen. Just give it all to God, amen. O mea uma o Worship your name. Viiga ma malu alelana. Viiga ma malu alelana. Viiga ma malu alelana. Hallelujah, hallelujah. I am not alone. Believe that He's a comfort. He's my comfort always. Blessed be the name of you, Lord. Blessed be the name of you, Father God. Hallelujah, hallelujah. Ia matua viia oe lo matou Atua. Know that you're not alone. Ia atu le viiga ia te oe Tama. Glorify, glorify you, Lord Jesus. All the glory to you, all the glory to you, Father God. Hallelujah, hallelujah. Faaneeneina oe lo matou Atua, ia faamanuina lou suafa paia Tama. We thank you, Lord. Ia atu le taulaga o le faafetai ia te oe lo There's no matou one like Atua. you. Hallelujah, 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 Lord Jesus. Jesus, Lord. Blessed be the name, blessed be the name of you, Lord. Blessed be the name of you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Blessed be the name of you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ia faaneeneina oe lo matou Atua. Faaneeneina oe Tama, ia maualuga lou viiga lo matou Atua. Aua o oe o le Atua e au le viiga. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, viia oe Tama. Glory, hallelujah, Father Viiga God. lena lau whanau. Blessed be the name of you, Ia laei Father. oe le viiga. Glory, hallelujah, Numea hallelujah. oe le viiga Tama. Hallelujah. Praise God. Thank you. Tama whamanuia oe na matou sauniga Tama. Yes, Lord. Glory, hallelujah, hallelujah. I lau upu Tama, e sau ma le mana lau upu. Yes, Lord. Praise God. Blessed be the name of Whamanuia e tau sauniga lau Yes, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Thank you, Father. Tēnā atu tātou whakamātua. Praise God. Praise God. Hallelujah, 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 Lord Jesus. Tumau pea le lua mafutaga ma le Atua i lenei taeao. Thank you, Jesus. Mafuta pea lou loto i le Atua i lenei taeao. Ma e manatunatu ma e mafaufau i le alofa silisili ese o le Atua. Jesus. Thank you, Lord. Mai afioga a le Atua e leai se mea o lenei olaga, e le mafai e le oge, e le mafai e le mativa, e le mafai e le faamai. Praise O le a lava se mea e le mafai ona vavaeseina mai taua mai lona alofa. Lenei taeao lou aiga ou te manao e te manatunatu ma e mafaufau loloto i le taulaga lea na saunia e Keriso mo oe ma au. Ua uma ona maliu, ua uma ona faataunuuina. Lea ua tatou sauni i le taeao nei e faamanatu le taulaga o le togiola le taulaga na ia afio mai le lagi e saili ma faaola ia te oe ma au na leiloa i le lalolagi ma le agasala. Lenei taeao lou aiga ou te manao e te manatunatu loloto i ai ma e mafaufau loloto i ai i le taulaga. Aua ne i faigofie, aua ne i māmā ia te oe le taulaga lea na saunia e Keriso mo i taua. Lea ua uma ona ia maliu ua toe tu manumalo. Lea ua e manumalo ma ou manumalo ai. Lea ua tatou manumalo ai ai. Lea o le a tatou sauni lou aiga lenei taeao e talia le tino ma le toto o Keriso. Ua na o se faatusa le taeao lenei a ua uma ona maliu o ia. Talia i le talitonu ma le faatuatua o lou loto i le Atua. O le taulaga lea ua uma ona ia saunia, ua ia faamagaloina ai ou agasala. Ua ia faamalolo ai ia te oe ma au. Ua ia faasaoloto ai i taua. Lea ua ia tapenaina ai le manuia mo oe ma au. Sauni e talia i le tino ma le toto Keriso lenei taeao lou aiga ou te manao e tuu i ai lou loto. I lou talitonu ma lou faatuatua. Leai se tasi mea na tuua e le Atua ua oo lava i lona ola. Ua ia aumaia mo oe ma au ina ia faaolaina. Tufa atu le tino ma le toto Keriso lenei taeao. A maua talia lau aina ma le toto lenei taeao. Haleluia, o le a le tatalo le Atua lenei taeao. Tama matou sauni e talia lou tino ma lou toto lenei taeao. Faamanatuina o lou maliu ma lou toe tu manumalo. Lea na e afio mai le lagi e saili ma faaola ia i matou le tagata na leiloa. Lea ua matou manumalo ai ai le maliu ma lou toe tu Tama. Nei taeao le matou sauni e talia lou tino ma lou toto. Ia e faamanatu ia i matou le taua o le taulaga na e saunia. Ia oo i o matou loto, ia matou manatunatu loloto ia i Tama. le taulaga lea na maua ai lo matou avanoa. O le matou tatalo lenei taeao, faafetai Tama i le taulaga na saunia e ala i lou Alo o Keriso, ua faaolaina ai ma faamaloloina ai o matou tagata. Tuuina atu ai o matou olaga ia te oe Tama. O lau polokalame, o lau valaauina, o lou filifiliaina o matou tagata. Faia lou finagalo i o matou olaga Tama. Tuuina atu ai lau Ekalesia Aoao lo matou atunuu, i au auauna ma taitoalua, tiakono ma aoao ma taitoalua, tamā matutua, tinā matutua, aiga uma le Atua, ia i ai lou agalelei Tama. Agalelei ou taitai o lau Ekalesia, faatamā lau Ekalesia. Tafe mai lou toto Tama i lenei taeao. O ai se tasi o maua i ni mai, o ai se tasi o feagai ma ni faafitauli, o ai se tasi o saisaitia lenei taeao. Le mana o lou toto Keriso e faamalolo ai i matou. Matou tatalo ai lenei taeao. Faamagalo lo matou tagata. Faamalolo i matou. A ia saunia lelei o matou tagata mo lou finagalo. Agalelei mai lau Afio lenei taeao. Agalelei lau Ekalesia. Agalelei aiga taitasi. Ia alu ma le mana lau Afioga lenei taeao i totonu o aiga, totonu o Ekalesia. Faamalosia se agaga ua tau faapalapala. Aiaina se agaga mo oe ma lou Malo Tama. Faamanuia mai oe i lenei taeao. Matou sauni talia lou tino ma lou toto. Fai ma faamanuiaga i o matou olaga Tama. Foi atu lou viiga ona o Iesu o matou valaau atu ai. Amene ma amene. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Glory, hallelujah, hallelujah. Lord. Blessed be the name of you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord. Glory, hallelujah. Thank you, Father God. Ia, ave sau taulaga patipati i le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ave sau patipati i le Atua i lenei taeao. Glory, hallelujah. Ia, o le a ta mai sa tatou pese. Ia, ona simasima lea mai. Lue mai i lenei taeao. La sauni mai Joyce. Talo o tatou tuai, lenei taeao. Hallelujah. i le tatalo mo le tatou taulaga ma le sefuluai lenei taeao. Aleluia. Dear Oh, God, we aleluia. pray for everything that you've done for us. Pray for this money that we have done today. Aleluia. We pray for our church family. We pray for our family. We pray for things that you done for us in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Ia, o sa pati le Atua. Ia, koe kasi mai pese ngā ave uma, ia mai sauni ai loa lau tusi nei taeao. Ave uma. Ave uma. Whatutua i le suafa pele o le Atua. Ave uma. Give it all. Ave uma. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ia, tatou nofo mai lalo faafetai. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ia vaka foi. Ia, tatou nofo mai lalo. Hallelujah. Tapena lelei lau tusi. Amene. Hallelujah. Se i o mai uma tatou. O ai o fia alu i le toilet. Ia, taimi nei manu e le i alu le upu a le Atua. Aua ne i ai se mea e faalavelave. Amene. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Maea tia ka moli langa e fia iloa ai upu o le Tusi Paia. A, ia ngā la. Ilia le ai le. Ia se i sau faith. A, e lelei ia kako ia i uma le taimi o le upu a le Atua. Amene. Amen. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Ia. Faafetai i le Atua i lenei taeao. Amene. Amen. Hallelujah. Tatou lagonaina le agalelei ma le alofa o le Atua ia i tatou. Amene. O lou alafai mai lenei taeao fou. Ia o vavega ia a le Atua i o tatou olaga. Amene. Pe faamata e faigofie au polokalame i lou manatu i le isi aso, i le isi aso, le taeao i le afiafi. Ia, ae o lo o i ai le malaga a le maliu ma le oti. Amene. Amen. Tatou te le iloa faiga a le Alii o lo o fealualuai i ana mailei ma ana togafiti, i ana au o lo o taumafai e faalavelave ia te oe ma a'u i la tatou savaliga. Amene. Mea lea tatou te talitonu ai i le alofa ma le agalelei o le Atua leitioa molimau Lana Afioga. Amen. E le moe, e le tulimoe, o le leoleo mo oe e leoleo atu ou lava nei e tau lava i le faavavau. Amene. Amen. E le tulimoe, e i ai taimi tatou te galo, tatou te le manatua o le tatou Atua. Amene. Ae le mafai ona ia tuua i tāua. Na te le tuua, na te le tuulafoaiina. Never leave nor forsake us. Amene. O le mea la lea e ao ona tatou manatunatu ma tatou mafaufau loloto i le alofa matautia o le Atua. Amene. I o tatou suina foi le pese i lenei taeao, ave uma, give it all. Amene. Whatever it's in you, give it all. Le tiofa mai le faisalamo o mea uma i totonu ia te au ia. Faamanuina ai lona suafa paia. Amene. O a la mea o ia te oe, give it to God. Give it all. Amene. Kasi o ia, he witness for your life, for your journey, everyday life. Amene. O loo molimau o ia ia te oe i taimi uma o lau savaliga. Amene. Mea lea tatou talitonu ai, na te le tuulafoaiina oe ma au. Amene. Faapea a oe ia o fai au mea i luma o le, e le o iloa e le Atua. No, God knows everything about your journey. Amene. Lea ua tatou faalogo i le upu o le pese lenei taeao, na te molimau ia te oe ma a'u i aso uma. Amene. O lo o sisila fofoga o le Atua i lau savaliga. O lana silafaga paia o lo o sisila ia te oe i so o se mea leitioa fai mai Tavita, ua e suesue mai ia te a'u, ua e iloa a'u. Amene. You have searched me and you knows me. Amen. Ua e iloa i le taimi ou te tu ai, ma le taimi ou te nofo ai, le taimi ou te savali ai, le taimi ou te moe ai, anything. Amene. Before I speak any words, ua e iloa lelei lava le mea lea o le a ou talanoa atu ai. Amene. E oo i ou manatu ua e iloa mamao mai lava Tama. Amene. Aua la ne i tatou taaalo i luma o le Atua leaga e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. O lo o molimau o Ia i lau savaliga. Amene. Lea e fai mai ai Tavita, o fea ea ou te sola i ai lou agaga? Amene. Pe ou te alu i tuluiga o le lalolagi, te alu i Seoli, e i ai lava le Atua. Amene. Mea la lea e te talitonu ai i le alofa o le Atua. He never leave. He never forsake us. E leai la se ta play games, e leai foi ni ka maka round, e leai ni ka figuration ma ni ka faiga e fai ai i luma o le Atua. Amene. Aua o oe ma au o le tagata ua filifilia. Amene. He chose us. Ne tiofa mai Paulo ua ia tofia oe e fai ma tama fai mana, ina ia aua ne i matauleagaina. Amene. Ia paia ma aua ne i matauleagaina. Aua la ne i e faatamala i lau savaliga i luma o le Atua. Amene. Leaga o lo o sisila fofoga o le Atua. E le iloa atu e se isi, e le iloa e se isi. Amene. Ae o oe o le tagata ua e iloa, o oe o le tagata ua filifilia e le Atua, ua e iloa o lo o i ai le Atua ia te oe. Amene. Pei foi ona tatou faalogo ai foi i le tatou mataupu i le Aso Tofi. Amene. About the anointing. It's the other name of Christ. Amene. Aleluia! O lea lava faauuga ia tumau ia i tatou. Amene. Aleluia. O ia na saunia le faauuga lea ua e maua ma ou maua. Amene. Lea la ua na ia taitaiina ai oe ma au. Amene. Ua faauuina ai i taua o i taua o tagata faauuina pe afai e lelei ta amio. Aleluia. Pe a lelei lau faiga i le Atua. Amene. Amen. Aleluia! E le faapea it's a free gift mai le Atua ona tatou taaalo ai lea, e leai. You have to play our part to get the anointing from God. Amene. But once we get that anointing, that gift, e leai se asiga e toe aoa mai ia te oe lau savaliga. Amene. Na te toe e faatonutonu lava oe e le anointing lea. Amene. E faailoa atu ia te oe mea uma lava. E iloa lava e faailoa mai ia te oe le mea e te faaletonu ai, ma le mea e te lelei ai, ma le mea e te sao atu ai i le faamasinoga a le Atua le ola e faavavau. Amene. Aleluia. Manaia le pese lea na usu nei. Ave uma. Hallelujah. A e faatinoina ma faatinoina le ave uma lea, le give it all. Sometimes we faavaivai. Amene. E ke iloa lava e oe lau savaliga ma lau taua e le Atua i lau savaliga i aso uma. Amene. That's why it's very good. Manaia o lenei pese. Give it all. Ah. Amene. Amen. Give it all to God. Your life, your everything, whatever you have, give it all. Amene. O au tupe, o mea e ke whaia, o au kaimi, o avanoa, so se mea, give it all to God. Amene. That's why e iloa makagia ku ai, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Amene. Leaga e te faamuamua le Atua le tiofa mai le Tusi a Roma ma mai o tatou ua fanau a le Atua e taitaiina i tatou i le agaga o le Atua. Amene. That anointing will lead us. Amen. Glory be to God. Amene. There is no lies. Amen. Amene. Praise E God. leai la sau play games e ke kaaloalo ai. Ah. Amen. E leai se pepelo i le agaga paia. There is no lies. Amen. Only the truth. Praise The righteousness of God. Glory be to God. Amene. Ia lea la ua uma ona ave lau taulaga o le viiga i le Atua i lenei taeao. Ua e saofai mai ua e saogi e te ai le ai meaai faaleagaga. Amene. Amen. Hallelujah. God. Lea ua tatou omai lenei taeao ua uma ona ave le tatou taulaga i luga o le fata. Amene. Amen. You offer yourself as a living sacrifice. Amene. Praise God. Ina ia maualuga ai se viiga o le Atua. Fai mai le Tusi Paia, fai mai o oe ma au o le taulaga e ola. Amene. Is a living sacrifice. Every day you living, you living, you give yourself to sacrifice to give the glory to God. Amene. We are living sacrifice. Praise God. So offer yourself as a living sacrifice. Amene. Fai mai Tusi Paia o oe ma au o le taulaga e ola. O le taulaga e paia. Amene. Praise God. O le taulaga e malie i luma o le Atua. Amen. Glory to God. E le gata ina ola, ae paia foi, ae malie i luma o le Atua. Amen. Glory to Amene. Jesus. Leaga o oe o le tagata ua uma filifilia, o au o le tagata ua uma filifilia, e tatau ona ta ola faapaiaina. Amene. E le tatau ona ta avatua ni mea e le paia i le Atua. Amene. Ame lou tagata as a living sacrifice, o le taulaga e ola, o le taulaga e paia. Amen. O le taulaga e malie. Ona e maua lea o le faauuga lea. Amene. It's a free gift from God. Praise God. Glory. It's very, very pure and sacred. Amen. E mamā, koe mamalu, koe paia. Amene. Glory to God. Lea e paia ai oe ma paia ai tāua. Lea fai mai ai le tusi a Efeso, a Paulo iā Efeso. Na ia tofia i tāua anamua e fai ma tama fai mana. Amene. Ina ia paia ma ia aua ne i a mata'u leagaina. Aua ne i taola ni mea leaga. Amene. Amen. Lea la ua mautū atu le taulaga i le Atua, ua ta mautū le viiga ma le faafetai i le Atua. Amene. Na foi e molimau le agaga i lau tapuaiga lenei taeao. Amene. Molimau le agaga i lau tapuaiga i le Atua lenei taeao. Ia mautū la se viiga i le Atua. Amen. Amen. Hallelujah. Pei ona ou fai atu, fai mai le Tusi Paia, we are the living sacrifice Praise to God. glorify our God. Amene. E ke glorify mai alo Atua i le Aso Gafua, e kau le isi Aso Gafua, Aso Sa, e kau le isi Aso Sa. Amene. Praise God. E le faapea se i faatoa tatou omai le Aso Sa na faatoa glorify lea o le Atua. Amene. Praise God. No, we are living sacrifice. It means your everyday life living. Amen. You give your sacrifice to God to glorify Him. Amene. Glory. O le a la se viiga o le Atua na maua mai lenei vaiaso i lau savaliga mai le Aso Sa lea ua uma e kau mai lenei Aso Sa. Viia le Atua. Amene. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua i lou lona viiga ua maua ia te oe e ala i au mea fai. Your living sacrifice everyday life. Amene. Amen. Glory. E le gata i lau galuega, viia ai le Alii. Amene. Amen. O lou faiga o au feau i le fale, viia ai le Alii. Amen. Glory. Amene. Thank you, Jesus. Thank you. O au faiga o au meaaoga, viia ai le Alii. Amen. Thank you. Because o tatou calling uma na. Amene. Praise God. O tatou uma ua filifilia. Amene. Aua ne i faapea seiloga ua faifeau ona faapea lea ua faatoa filifili. No, we all got gift. Amen. Praise Amen. God. O gift la na aumai e fai faalelei ma faamaoni ona fai, e sacrifice ai tatou mo sona viiga. Amene. Amen. Glory to God. Afai la o na e faigaluega i lenei vaiaso na e iloa na e faapalapala i lau galuega ma e, ia, la e silafia le Atua, he e molimau o ia i a tatou galuega. Amene. Amen. O a foi au mea na fai i lenei vaiaso, e te iloa lelei lava na e lalona lelei na maualuga le viiga o le Atua. Amene. Praise God. Ae le o lou faatali ma tatou faatali se i tatou oo i le Aso Sa ma faatoa tatou omai lea e ave le viiga. No, we are the living sacrifice. Amen. Amene. Praise God. It means everyday life. Amene. Amen. Not only Sunday, not only tatou Bible study nights, Tuesday and Thursday, but everyday life. Amene. E maua ai le viiga o le Atua. Amene. Ia ave la tau pati le Atua lenei taeao. Amene. Hallelujah. Praise God. Ia lea la ua mautū atu le vaega a le tatou Tama i le lagi. Amene. Amen. E ala i lou loto faamanu atu ma lau tapuaiga i le Atua i lenei taeao. A lea la tatou faalogo i se mea o lea la fetalai mai ai le agaga ia te oe ma au. Amene. Faamaualalo tatou loto i le taeao nei, faalogo i le faalogo a le poto. Amen. Amene. Hallelujah. Praise God. Ia tatou faalogo i le faalogo a le poto, le faalogo a le poto e faalogo ma Fai. Faalogo ma fai. Amene. Anaana. A. Amen. Aua ne i avea i tatou na ona faalogologo, faalogologo nei, faalogologo le aso Lua, faalogologo le aso Tofi, faalogologo le aso Sa, faalogologo le aso Lua, faalogologo le aso Tofi. Amene. Amen. Aua ne i avea oe pei o le tagata foi lele e te fiafia e te faalogologo i lau laau, manaia ia o le sound o lau musika. Amene. Hallelujah. A ia avea i tatou o e faalogologo ma Fai. Fai anaana i le Afioga a le Atua. Do it. We are the doer of the word. Amen. Faatino le upu a le Atua i o tatou olaga. Amene. Amen. Lea la la e faalogo le sauni tatou faalogo i se feau mai le Atua i le taeao lenei. Aua e tau tilotilo mai ia au. Ke vaaia ia te au i aso uma lava. Amene. Ae o au o se ave feau. E momoli le finagalo o le Atua ia tatou uma, and not only for our family, but for me. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Aua la e te vaai i le avefeau, leaga e i ai foi faaletonu o le avefeau, e i ai foi sese o le avefeau, ae vaai i le Atua e oga le feau. Amene. Amen. Praise God. Leaga o le upu o upu o le uma na faamamaina. Amene. Amen. Glory. Mo oe ma au, le tagata o le Atua. Mea lea e galue mai le Atua mo le lelei faatasi o e alolofa ia te ia, e ala i lona fetalai mai lana upu. Amene. Ia, sue la lau tusi le tusi a Salamo. Salamo a Tavita, lona mataupu e 15. Amene. Mai, e lauga le upu a le Atua, e feoai foi helicopter, e vevesi solo ia le, lenei lalolagi mau mea faapena. Amene. Amen. Hallelujah. Ae faafetai ai le Atua le maua le tatou avanoa tatou te faalogo ai le upu a le Atua. Amene. Amen. Glory. Hallelujah. Amen. Amen. Ae tatou faamalolosi i le Alii. Book of Psalm chapter 15. Amen. Verse 1 to 5. Nga le lima fuaiupu o le mataupu lea. Amene. Salamo lona mataupu e 15 fuaiupu muamua seia faagata ma le lima. E lima lava fuaiupu o le mataupu lea. Amene. Amen. Glory. A maua lau tusi sei amene. Amen. Faaleo tele mai lau amene, faapatu mai lau amene. Ia. Amen. Ah, sole, oka se manaia. E koe kasi a, ua maua lau tusi sei amene. Amen. Hallelujah. Ia o le a tatou faitau faatasi a. A, o le a faitau muamua tusi palagi. Ah, English Bible first. Verse 1, Bible. 2, Tea, 3, faith, 4 and 5 ia mum. Ah. A uma tusi palagi, ia ona faitau mai lea tusi Samoa e maua ma Tina. Amen. Faaleo tele, faamanino, ma ia e faalogologo i le agaga o le Atua e ala i lana afioga. Amen. Ia. O Lord, who shall sojourn in thy tent? Who shall dwell on thy holy hill? Amene. He who walks uprightly and works righteousness and speaks the truth in his heart. Hallelujah. He who does not backbite with his tongue, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend. Amen. Praise God. 4 and 5. In whose eyes a vile person is condemned, but he honoureth them that fear the Lord. He that sweareth his own hurt, and changeth not. Verse 5. He that putteth not out his money to usury, nor taketh reward against the innocent. He that doeth these things shall never be moved. Should never be moved. Be secure. Amene. Be secure. Amen. The last verse lea faitau mai a never be moved. It means be secure. Amene. Praise A faitau mau ma Tina. Ia. Le Alii e, o ai ea e nofo Nofo. i lou fale fetāfa'i, o ai Ai ea e mau i lou mauga paia. O le savali ma le amio sa'o, ma ua fai le amiotonu, ma tautala ma le faamaoni i lona loto. O le Le ua le tuua'i fua i lona laulaufaiva, ua le agaleaga i le la te tuaoi. E le faatupu foi se mea e faalumaina ai le ua lata mai ia te ia. O loo inosia e ia le ua leaga, ae viia e ia o e matata'u i le Alii. E tautō ia te i le mea e tiga ai o ia, ae le alo ai. Ua le avane e ia ana tupe e fai ai taui faasili. E le talia e ia se mea alofa e faasala ai le ua le sala. O le ua faia ia mea e le faagaeetia lava ia e faavavau. Amene. Haleluia. Praise God. Faigofie mataupu aga le lima fuaiupu. Amene. Amen. Only five verses. Amene. Praise God. Amen. Hallelujah. Lea ua tatou faitau ma tatou faalogologo i le afioga i le faitauina le afioga a le Atua i le taeao nei. Amene. O na e amata mai le faitauina o le faiu o le mataupu, e amata mai le fesili. Amen. Se i fesili mai lava, faitau mai Tina le fesiliga. Le Alii e, o ai ea e nofo i lou fale fetāfa'i? Faauma mai le fesili. O ai ea e mau i lou mauga paia? O ai ea e nofo i lou fale fetāfa'i? O ai e mau i lou mauga paia? O le fesili. Amene. Amata mea le mataupu i le fesili. It's asking to you and me. Amene. Haleluia. Amen. O ai ea, le alii e, o ai ea e nofo i lou fale fetāfa'i? Amene. Amen. O ai e mau i lou mauga paia? O le fesili, o ai? God. Haleluia. Haleluia. Manaia ia o le fesili e tatala ai mataupu. A. O ai ea e nofo i lou fale fetāfa'i? Amen. O ai e fai mo ia le mea lena e tapenaina le Atua? O le fesili. O ai e avea le manuia lena e tapenaina? O ai na avea le parataiso lena e tapenaina? O ai e faia? O ai fai mo ia? Tatou. O tatou e fai mo tatou le mea lea. Mea lea lea fai mai ai, ua uma ona saunia e le Atua, ana leai se mea se manu toe alu i se pega ma saili se mea e nonofo ai tatou. Ua leva ona saunia le eternal life mo oe ma au. Le fale fetāfa'i i le lagi, ua uma ona saunia e le Atua. Amene. Faatalitali mai ai le taimi e fai ai le tatou faaipoipoga, we marriage. Amene. Fai ai le tatou wedding ma le Atua, ma tatou faaipoipo ma le faatoa faia va, tatou olo tatou nofo i i le mea lea. Amene. Le fale fetāfa'i i le lagi, o a le fesili e loa Tavita, le alii e, o ai ea e nofo i lou fale fetāfa'i? Amene. Amen. O ai e mau i lou mauga paia? O ai e fai mo ia? O ngā la fesili mai, fesili sao ai ia oe, fesili mai ia au. Amene. Amen. Faalogologo ma faalogologo i le agaga o le Atua e fesoasoani i lau faalogo i le taeao nei. Amene. Amen. Auga e amata mai le fesili le mataupu, ae toe tali lava le fuaiupu e lua. Amene. Fai mai le fuaiupu e lua, faitau Tina. O le savali ma le amio. O le savali ma le amio sao. O le savali ma le amio sao. Ma ua fai le amiotonu ma tautala ma le faamaoni i lona loto. Tagata lea. O le tagata lea e fai mo ia le falefetafa'i lea. O le tagata lea e fai mo ia le mauga paia lea. O le tagata ea e savali ma le amiotonu. Amene. Savali ma le amio sao. Pei ona fai atu, na e molimau le agaga o le Atua i lau savaliga. Amene. E fiu ai e fai ni tatou sikaili, fiu e fai ni tatou figuration ma ni tatou kolosi pisi i le olaga. God is there with you. Amen. Le molimau le agaga o le Atua i lau savaliga. Amene. Fesili loa le Tavita i le taeao, fesili le upu a le Atua. O ai e fai mo ia lo fale fetāfa'i? O ai e nofo ai? O ai e mau i lou mauga paia? Amen. Amene. E le isi tatou e le fia nofo i le mea lea. Ma o le taunuuga foi lea o lau savaliga, o lo o i ai le manuia ua uma ona tapena e le Atua mo oe ma au. Praise God. Amen. Amene. Amene lou aiga i le taeao. Amen. E leai se isi o tatou e le fia oo i le award lea. Le mea lea ua uma ona folafolaina. Le mea lea ua uma ona tapena e le Atua. It's for you and for me. Amen. Amene. Mea lea e le finagalo ai le Atua ia fago taua leaga ua uma ona tapena le manuia mo oe ma au. Amene. A lea ua fesili le upu a le Atua i le taeao nei, le Alii e, o ai e nofo i lou fale fetafa? O ai e mau i lou olo paia, lou mauga paia? O ai? Ae sau le tali fuaiupu e lua fai mai, o le amio sao, o le tagata ua ola i le amio sao ma le amio tonu. Amene. Haleluia. Ma le amiotonu ua tautala ma le faamaoni i lona loto. Amene. Amene. Amen. O ai? Leitioa molimau foi le fai Salamo, i le tusiga Salamo e 24 ea fuaiupu e 3. Amene. Praise God. Se i faitau, o ai e se alu ifo i le mauga o le Alii? O ai se tumau i lana afioga paia? Na o le i ai lima mamā ma le loto mamā. Amene. O le ua le auau. O le ua na le naunau lona loto i le mea faatauvaa. Ma ua le tau. Ma ua le tautō faaoleole. Pepelo o lau tautoga. Amene. Amen. Vaai le manaia o le tali. Na o lea e i ai lima mamā ma le loto e mamā. Amene. E fai mo ia. Amene. Le tagata ua le taukō pepelo, ua le gaugau i mea faatauvaa, mea faatauvaa o mea le olaga, mea le lalolagi. Amene. Ae gaugau i le mea lea, le mea lea, le falefetafai faalelagi lea, le manuia lea. Amene. O se lui mo tatou. Afai o i ai se mea o e gaugau i ai, gaugau i le mea i luga. Amene. Gaugau i mea i le lagi, gaugau i le manuia o le Atua. Amene. Ae aua le gaugau i mea faatauvaa, o mea e le leai se mea e maua ai, e le iu lelei. Amene. Na e fai mai na o le i ai lima mamā. O le tali na. Te inu sina o vai faamolemole. Excuse me. Praise God. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Praise God. Amen. Fai mai le Tusi Paia, na o lea e i ai lima mamā, ma le loto e mamā. E le naunau i mea faatauvaa, mea le olaga, mea le lalolagi. Ae a, e le tautō faaoleole, pepelo, it means faaoleole means pepelo. Amene. Amen. E le pepelo lana tautoga sa fai. Amene. Amen. Haleluia. Praise God. E le o le tautō tautō i le Atua, o oe o lou Atua, avea oe ma alii ma faaola i lou olaga, ae e moefoga e ese le olaga e ola ai, pepelo. Faaoleole le tautoga. Amene. Amene. Amen. A ua manaia ia o le mataupu a. Lea la ua fesili mai ia oe. Amene. Lea ua fesili mai ia au. Lea ua tali foi la le Afioga a le Atua i le taeao lenei. O le savali ma le amiotonu, ma le amio sao. Amene. Faamaoni. Amene. Amen. I lona loto. Amene. Mea uma la i lou loto, o mea e te iloa, e faamaoni, that is the truth from God, le ke nofo i totonu o lou loto. Amene. O mea uma ia, o le tagata e ola, o la e mautinoa, na te maua le manuia lea. Amene. E le tautō faaoleole. E le o le taimi, taimi faamaoni i le Alii, taimi se tua, taimi alu i le Alii, tua, alu i le Alii. Go come back, go come back, o le isi taimi toe foi mai i tua ae le iloa lava se mea. Amene. Faaoleole le faiga o le tautoga i le Atua. Amene. O le lui mo tatou uma. Leaga e leai se, e le faia se mistake. Amene. We all make mistakes. Amen. Glory be to God. Ae a e pau tofotofoga, e te pau i aao o le Atua, ae pau i faaosoosoga ma tuuinanau o lenei olaga. Sorry my friend. E i ai le taimi e toe mei mai i tua, ae pogisa loma lau vaai pe ma lau TV. Amene. Haleluia. Praise God. Mai le maua le mea lea. Amene. Amen. O se feau mo oe ma au i le taeao lenei. Fesili ia oe mo ma au. Amene. O le fale lea fetafai lea, o le mauga paia lea, o le manuia lea, na tapena mo taua. Amene. E le tapena mo se isi, mo oe. Pei ona talanoa i le isi aso le upu a le Atua, ma o oe le special a le Atua, o oe le best a le Atua, o oe o le faapolopolo a le Atua, lea na tapena i ai le manuia lea. Amene. A lea ua toe aumai e le upu a le Atua i le taeao nei, lea ua toe fesili mai, le Alii e, o ai ea e nofo i lou fale fetafai? O ai e, o ai e mau i lou mauga paia? O ai e fai mo ia? Amen. A lea ua fai mai Iesu, ua uma, ua maea, ua fai lea mo oe. Amen. It's for you. Praise God. It's for us. Amene. Ave sa pati i le Atua. Amen. Thank you, Lord. Manaia ia o le tali na e faasolo mai le fuaiupu e 2. O le savali, vaai. O le savali, e te savali o lau savaliga. Your journey. O le savali ma le amio sao, righteousness. You walk through the righteousness of God. Amen. Every day, ua e faia le amiotonu. Amene. Hallelujah. Ua e tautala ma le faamaoni i lou loto. Your promise. E le, a le ka faalogo foi last week. Ka faalogo last week, la le mataupu ka faalogo last week. E se manatu. The tongue. Control your speech. Control your speech. Amene. Lea tatou faalogo ai, e tautala ma le faamaoni lea ua talanoa mai le upu a le Atua i le taeao nei. It means e tautala mai lou gutu. Amene. Praise God. Manaia ia se lelei o le Atua a. Uma atu fai mai e faakelegese na e tautala. Sau le isi aso sa fai mai e control lau speech. Lea la ua sau nei, o lau promise, o lau tautoga e te le tautō mai lou lima, e tautō mai i. Amen. Amene. Praise God. E tautala ma le faamaoni i lou loto. Amen. Praise God. Amene. E leai se isi e tautō i le Atua e faapea, tautō ma ni maka. Amene. E leai se isi e fai mai. No one understand. E leai se isi e tautō faapea. E leai se isi e tautō faapea. No, e tautō mai le Alii e lo matou Atua. You have to speak your promise. Amen. Voice it out your promise. Amene. Amene. Amen. E tatau ona e tautino lau tautinoga i le Atua. Amene. Glory be to God. E tautala ma le faamaoni mai le loto. Thank you, Jesus. Lea, o le tagata lea, lea na te mauaga le avanoa lea. Amene. Amen. Haleluia. Amen. E tatou te le i oo i le tatou mataupu i le taeao nei, a o lea se i faamalamalama le upu a le Atua. Amene. Amen. O le tagata la lea na te maua le mea lea, le fesili lea, lea na te talia le fesili muamua. O le tagata lea na te maua, o le tagata e savali, o le savali, your journey, you walking with the righteousness of God everyday life. Praise God. Amene. Thank you, Lord. You speak i le faamaoni mai lou loto. Amene. Hallelujah. Praise God. O le ua le tuuai fua i lona laulau faiva, lea ua toe sau i. Amene. Amen. Hallelujah. Amen. Ua le agaleaga i le late tuaoi, tagata lea. Amene. E le faatupu foi se mea e faalumaina ai le ua lata mai ia te ia. Amene. O mea uma lava ia, e ka, o qualification ia e tatau ona maua e le tagata, o lea o le a tapena atu e nofo i le mea lea e fesili ai Tavita i le amataga o le mataupu. Amene i lenei taeao. O qualification uma foi la lea e tatau ona maua e le tatou aiga, e tatau ona maua e oe le kerisiano, maua e au. Amene. Amen. Aua le tau toa faaoleole i le Atua. Praise God. Glory to God. Mai, I love you Lord, ae te le alofa i le isi tagata. Amen. Pepelo. Thank you, Lord. Pepelo, faaoleole ia ngā tau toa. Amen. Glory be to God. A lea ua fai mai. Hallelujah. Aua e te tautala le faamaoni i lou loto. Amen. Glory. E tautala mai lou gutu, a o le loto, kua pepelo a. Amene. Amen. E le fai mo oe le avanoa lea. Amene. Amen. E tatau ona tatou savavali i le sao o le amio, amio sao, righteousness of God everyday life. Amen. Tautala ma e tautino ma le faamaoni mai lou loto e te iloa, all the truth is from your inside, o le mea mai le Atua. A lea na faalogo ai foi i le aga, le faauuga lea, o lea lava faauuina, e le aoaoina atu e se isi ia te oe, e aoao lava oe i le faauuga na. E faailoa atu lava ia te oe i le faauuga na mea uma lava, everything. Amen. Praise God. Le isi pepelo. All about the truth of God. Amene. Afai la e te tautala e te le o faatinoa lau talanoa e ala i le upu a le Atua i le faamaoni ma le amiotonu a le Atua, e le faia mo oe le avanoa lea. Amen. Glory to God. Amene. Amen. Amene le taeao. Amen. Afai, fai mai, fai mai, fai mai le isi mea, fai mai, o le ua le tuuai fua i lona laulau faiva, ua le agaleaga i le ia la te tuaoi. Vaai. Amene. Aua te tuuai fuaina fua le isi i lau talanoa. Amene. Taumafai e fai se mea e faalumaina ai le sosoo, le tuaoi ma oe. Amene. Leaga ia o lena mea. Amen. Ae tupu i tonu ekalesia, tupu i tonu aiga. E taumafai le isi e fai le mea e faaluma ai le isi. Amene. Glory be to God. E taumafai le isi tagata, e taumafai le isi e fai se mea e faaleaga ai le isi aiga. Taumafai le isi e fai se mea e faaluma ai le isi. Amene. Sorry, e le fai mo oe le mea lea. Amen. Glory be to God. Afai o na te ola i le olaga lea, e leai sau avanoa i le mea lea. Amen. Glory No. be to God. Thank you, Lord. No way. A lea pei ona ou fai atu i le amataga, fai mai le tusi a Paulo ia Efeso, na ia tofia oe ma au e fai ma tama fai mana, ina ia paia ma aua ne i ia matau leagaina. E leai se sese i ai, e leai se ila, e leai se pona. Amene. Praise God. Amen. Haleluia. Amen. A o le tele la o Kerisiano, o le taulamalama ia i totonu o le Ekalesia. Amene. Amene. E le se faamasino, a o le mea o lea e tupu le savaliga. About your tongue, control your speech. Amen. E le o le laulaufaiva fai mai le aposetolo Iakopo, e le o le mea e puna mai ai le vai sumalie ma le vai oona, e puna mai ai le fetuu ma le viiga i le Atua. Amene. Nga e molimau ua le Agaga Paia i lau savaliga. Amen. Praise God. Tatou te fiu ka pepelo ma gaga ka palauvale, e iloa lava e le Atua. Amen. Na nga e molimau. Amen. Amen. E se ka palau, e le faaleoa le palauvale, ae palauvale le loto ma le mafaufau. Amen. Glory to God. Amen. Amen. Kama wea. Hallelujah. Ah. E le se leo o le palauvale a, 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 a o le loto ia. O, ka se mamafa. A ke loa, nga o le Atua la e molimau lana palauvale. Amene. Amen. O se lu'i mo kākou uma. That's right. O se lu'i mo le kākou aiga ma kākou uma. Amen. Amen. Ne i avea lau mea ngā, ma mea o le a le pale ai oe i le avanoa lea. Yes, Lord. Glory to God. O le mea lea, o le mea mo oe ma a'u, mea ua uma ona tapena. Lea fesili ai Tavita, lea ua fesili mai le upu a le Atua ia te oe ma a'u. Afai la e tatau ona ou alu e fai a'u ma, ma ke nofo i le fale fetāfa'i, tatau ona teu lau amio. Amen. Savali i le amio sa'o, savali i le amiotonu, tautala ma le faamaoni i le mea lea i le loto. Praise Amene. God. Glory to God. Aua le faia fua tala o isi tagata. Amen. Nga e sau i le Tusi Paia Palagi e gossip. Aua ke fai tatala fua ma faaluma ma fai se mea e tau faaleaga. E le igoigo ia o le Atua le tagata na. Amen. Faatupu maseiga le vauso. Praise God. Glory be to God. Amene. Amen. E leai ma sou avanoa i le mea lea ua tapena e le Atua. Praise God. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Manino a. Amen. Lona uiga, o le fai faalelei lau faiga. Amen. Fai faalelei lau fai. A. Praise God. Faamanaia lau fai i le faalogologo ma le faafofoga a le Atua ma lana silasila ia te oe ma lau savaliga. Amen. Glory be to God. Amene. Thank you, Lord. Aua ke fai fua lau fai ke faakaukava i le savaliga a le isi tagata. Amen. Ae matua faaletonu lava lau savaliga i le silafaga a le Atua. Amen. Fai lau savaliga ia manaia le silasila a le Atua. Praise God. Amen. Fai lau amio ia sao le silafaga a le Atua. Amene. Praise God. Glory be to God. Aua e te faia fua le vaaiga tagata se vai mai tagata ia te oe oe gae ha oe gae ha no a o le silafaga a le Atua. Matua no way ia le isi ka avanoa. Amene. Glory be to God. E oo lava i mea e ta te tautatala ai isi tagata, faaeteete. Amene. Praise God. Leaga e le poloka ai le avanoa mo taua. Amen. Thank you, Lord. Amene. Taitama. Aua e te faia se mea e faalumaina ai le isi ou uso, le isi ou tinā, le isi tamā, le isi talavou. Amen. Sister and brothers in Christ. Praise Aua. God. Glory to God. Amene. Leaga e mea na e le, e le fai mo oe, e le fai mo tatou le avanoa lea pe a tatou ola faapena. A, a o le savali, o le savali, ua sao lana amio, savali le amiotonu, tautala ma le faamaoni, e le tautō faaoleole. E mamā lima, e mamā le loko, e mamā mea e fai, e mamā le vaai, e mamā le talanoa, e mamā. Aisea? La e ola i le agaga o le mamā, o le agaga o le faauuga la e ola ai. Amene. Glory be to God. Thank you, Jesus. Haleluia. Thank you, Lord. E leai lava la se mea na te faavalea oe. Amene. Praise God. Praise God. Haleluia. O oe la na e fai mo oe le avanoa lea. Amen. Amene. Amen. Ia la ua tau manino le mataupu a. Sau le fuaiupu e fa fa mai. O lo o inosia e ia le ua amioleaga. Ae viia e e ia o e matatau i le Alii. E tautō ia i le mea e tiga ai o ia, e le alo ai. Amene. Lea la a maua i le tatou mataupu. Amen. Lea ua manino le tatou Tusi Faitau. A. Le fesili lea na fesili ai le upu a le Atua i le amataga, Le Alii e, o ai ea e nofo i lou fale fetafa'i? O ai ea e nofo, e mau i lou mauga paia? Amene. Ae sau le tali fai mai, o le savali, o le savali, sa'o le amio, amiotonu, tautala faamaoni, le mai le loto. Tagata la lea. O qualification ia e tatau ona maua e tatou. Amene. Mamā lima, mamā le loto. Amene. E le tau to faaoleole tatou, pepelo. A. Amene. Ma le tele o le anoanoai o le mea e le tatau ona tatou faia, e fai ma poloka, e leai ai se tatou avanoa i le mea lea. Amene. Haleluia. O lo o inosia e ia le amioleaga. E leai se avanoa e, amene, e inosia e le Atua le amioleaga. Amene. O le a fai la tatou te ola i le amioleaga, afai o tatou ola i mea ia e poloka ai le tatou avanoa i le ola e faavavau, aua la tatou te faia mea na. Ne i maimau tau tiga. Amene. Maimau lou toaga i le lotu, maimau lau faamaoni, maimau lou tiga e fai le galuega a le Atua. A o nai mea laiti lava na e leai ai sou avanoa. Amene. Mai le loto. Thank you, Lord. Pei ona fai atu, o le isi ia e le palauvale mai a fai se leo ae o le matua kuku'a o le palauvale lea na fai totonu o le loto. Amene. Amene. Le katoa ai. A fufua atu e 100+ kilo le mamafa o le palauvale lea na palauvale i totonu. Ae leai ma se isi e iloa. But God knows. E iloa mamao mai lava ou manatunatuga le tala lea, le upu a Tusi Paia. Ae ou te le i tautala se upu ua e silafia. Ia e oo lava la lau palauvale ma au mea na e fai i totonu o lou loto, e leai se mea e lilo i le Atua. Aua la ne i e faapea o le vaaiga a tagata, ui e lelei se tama e le tautala, a o mea la i totonu, oka ni sapelu ma ni toi. Amene. Tama la na, e leai ai sou avanoa i le mea lea. Amene. Aleluia. Aleluia. Fa mai lea o se manatu autu mo le tatou mataupu taeao nei, lea la laku lauga. Aleluia. Ia le alii, fai mai mo la faguvai. Joyce ala mai faguvai pe a i ai se maomia. Fa mai lea o se manatu o le a faaautu ai le tatou mataupu taeao nei. O kākou uma ia i o kākou o talia le faaolataga. Amene. Amene lenei taeao. Sit down. Amene. O kākou uma ia ua i ua uma ona fai lau tautinoga i le Atua. Say amene lenei taeao. Did you promise to God? Did you? Na fai sau feagaiga ma le Atua? Yes. Na e tauto i le Atua, o au lenei, first time when you receive Jesus in your life, I am here, God. Use myself. Faaaoga au. Amene. Fa mai le upu a le Tusi Paia e le o toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. Amene. O upu ia o lau tautinoga the first time. Amene. Oe lea le tagata o lea e manao i ai le Atua e nofo i le mea lea ua uma ona tapena. Ae o le a fai ma faalavelave ma le maua se avanoa, ona o le ta le savavali i le amiotonu o le Atua. Ona o mea ia na lau mai. Leai se amio sao, le faia le amiotonu o le Atua. Amene. E le faamaoni le loto. Tautala mai le gutu e ese mea e tautala ai, a o le loto la i ai, pepelo. Amene. Aleluia. Lea la na tautala mai ai, lea na talanoa mai le Afioga a le Atua i le taeao nei, o lau tautoga faaoleole. Amene. Ea, o a mai le ta tautoga i le Atua? O a mai lau tautoga i lou Atua? Amene. O e koe manatua upu o lau tautoga na fai le Atua ina ua e talia le Alii. Amene. Aleluia. Pei ona ou ta faasoa atu ai le isi po. Le Ekalesia le Efeso na ave le tusi fai mai ua lelei mea uma, but ua e tuua lou uluai alofa. Amene. O a mai lau tautoga i le Atua? Amene. Afai o na te faamaoni lau tautoga, fai mo oe le avanoa lea. Amene. A o le finagalo o le tatou Tama i le lagi is for us. Amene. Mo tatou. Amene. Aleluia. E leai ma se isi o tatou e le i taliaina le faaolataga. E leai foi ma se isi e le i faia sana tautinoga i le Atua. Amene. A e tautino se mea, e tatau ona e savali ai. Amene. Tatau ona e ola ai. Fa mai le lau tu mo oe ma au taeao nei. Aleluia. O le a faasa faapalagi o le o le o le tautoga? Your oath, your pledge, your covenants, your promise. Promise. Amen. Your promise. Fa mai le lau tu mo oe ma. Keep your promise. Amen. Amen. Amene. Keep your promise. Lea ua manino le tatou faitau mataupu, manino le tatou faalogologo i le feau a le Atua lea na aumai le ala i Lana Afioga. Pa o le mataupu mo oe ma au i le taeao nei, keep your promise. Amen. E ala ona tatou le maua le mea lea na tapena e le Atua, leaga na te soli i lau promise na fai. Amen. Glory to God. Na te faaoleole i lau tautoga sa fai i le Atua. Amen. Aisea? O a uiga o lea faamatalaga? Na te tautō o oe o oe le atalii o le Atua, a o amioga ma au faiga ma mea lea na tau mai, e le tusa ai ma le finagalo o le Atua. Glory be to God. Thank you, Lord. A lea fai mai, savali i le sao o le amio, amiotonu, tautala ma le faamaoni i lou loto. Amen. Keep your promise. Praise God. Amen. Amene. Ia pei e keʻi la faalogo ngā mea a. Amene. Keep your words. Amen. A lea ua fai atu. A e tautino i le Atua, e tautino i lou, lou, amene. Tautala i lau gutu. Amen. Amene. Praise E le se e le se faaipoipoga e faia e fai mai. O vai avea nei ia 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 vai tafao e fai mau a vā faaipoipo. E leai se se faapea mai. Amen. Glory. No. Amen. From here. Amen. Glory. Speech. Amen. Yes, I do. Mai. Ae a lau tautinoga i le Atua. Amen. For real. Tautinoga lea lea kau avatu ai le upu a le Atua i le taeao nei. Amen. What about your promise? You promise to God. Amen. I'm here. This is my, this is me. O au lenei. Faaaoga au e fai ma mea faigaluega mo oe tama. Amen. Glory. Faaaoga au mo lou finagalo. O le a lau tautinoga fai le Atua. Glory be to God. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Keep your promise. Amen. Hallelujah. Magaia ia lau pua. E ala ona ka le maua le avanoa lea, leaga ta te le o tausisi i le ta tautinoga sa fai i le Atua. Glory be to God. Amen. Amen. O le Atua lea ta te taliaina o le tatou Tama lea lea tatou te auauna i ai, e paia, e le matauleagaina. Amene. E tatau ona ola faapena foi le fanau. Amene. Amen. Tatou o fanau a le Atua, tatou te ola, fai mai e paia ma le matauleagaina i tatou, tatou e ua filifilia. Amen. E fai ma tama fai mo ia. Amen. Amene. Glory be to God. O a mai lau tautinoga i le Atua. Ngā e ke iloa e oe lau kati. Amen. Ngā e ke malamalama oe i lau savaliga. Aua ke vaai fua i le fai a le isi. Pei ona fai atu i le taeao nei le upu a le Atua. Aua ke vaai fua i le savaliga a o. Aua ke vaai fua i le tautinoga a o. Aua ke vaai fua i upu o le savaliga a le isi tagata. Au tilotilo sao a oe. Keep your promise. How's your promise to God? Faafefea lau tautinoga i le Atua? Praise God. Are you be honest to your God about your promise? O e faamaoni ma tatou faamaoni i le Atua. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Viia le Alii. Amen. Are you keep? Are you keep your promise? Amen. Keep means hold. O e taofi mau lau, lau tautinoga. Amen. Mea le o whakore pese ngā tina. Mo pese pese a ngene kai hau viia le Alii. Amen. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Lau tautinoga. Amen. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hold on. Hold on. Taofi mau lau tautinoga. Amen. Praise God. Hallelujah. Lord, glory. Nei e le maua le avanoa lea. Keep your promise. Amen. Afai o le a le mea na e tuu atu i lou loto i le Atua ma e tautino i le Atua. Taofi mau. Amene. Praise God. Ola ai. Ola ai lau tautinoga. Amene. Amen. Faamaoni lau tautinoga. Glory be to God. Ae le o le tau tō faaoleole le tautala ai le afioga a le Atua. Amen. Glory be to God. Amene. Le avanoa lea nei e misia. Amene. Lea ua tatou oo atu i taimi faigata, ua tatou aga atu i taimi e o ese ai isi ma latou tautinoga. Amene. Amen. Glory. E faapalapala ai le isi kerisiano i lana tautinoga i le Atua. Amene. A lea ua toe faamanatu mai le Atua, fai mai le Atua, Son, keep your promise. Do you remember what you say to me before when you first time? Amene. Amen. My daughter, you remember what you say to me when you first born? You remember that? Are you walking through my righteousness everyday life? Amen. Are you be honest from your heart, whatever you say, whatever you talk? Hallelujah. Amen. Fai mai e inosia, despise. God despise. Ka ka mioleaga, inosia. Aua la nei avea kāua ma se tagata e inosia i le ta tama. God despises. Amene. Ia avea i kāua ma tagata e alofa i ai le Atua. And glory. Ma kapega mai o ia. La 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 ko ika lea o le tama. Thank you, Aua nei fago kāua lana fanau. Amen. A ia kāʻaeʻae le manuia lea. Praise God. Ae ala ona e ta le maua le manuia, ua e pepelo i lau tautinoga i le Atua. Amen. Amene. Thank you, Lord. Aua e te faamasinoa fua oe le tautinoga a le isi, Amen. le savaliga a le isi, le olaga auauna o le isi tagata. No, e le o sau galuega na e fai. Amen. O lau galuega e fai, faamaoni oe i ou ala. Fai le amiotonu o le Atua, tautino ma le faamaoni le mea e te talanoa i ai, e tusa ma le finagalo o le Atua i lou olaga. Amene. Amen. Hallelujah. Amen. Keep your promise. Keep our promise. Amene. Mea foi lea e tele i ai foi ulugalii tetea, e le keep le mea na tautō ai. Amene. Praise God. Mo ui mai ai le savaliga lea. Praise God. Glory be to God. Taukala atu ai lea mo ola mai ai mo ui ai. Amen. Praise, Amene. Praise God. Glory be to God. I ka kaunga e kausi upu o le feagaiga ma le upu na e kaukō ai. Amen. Amene. Glory be to Lea ua fai atu le taeao nei. E te le kaukō, ke kaukō mai lou lima, lou vae, lou gutu. No, kaukō i lau tautala. I do. Amen. Te tausi ai pe ma'i, pe mativa, pe vaivai, pe ivi le maka, pe a, whatever, mauoa pe mativa, lau tali, yes, I do. Amen. Mai e. Glory be to God. Amene. Amen. Yes, I give all my life to you, God. Amen. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fea o i ai? Thank you, Lord. O se fagufagu ma se koe faamanatu mo oe lenei taeao. Thank you, Father God. Amen. Hallelujah. Lou aiga, manatua lau tautinoga. Amen. Manatua lau tautoga na fai. Remember your promise. Praise God. Amen. God promise. E le pepelo le Atua i lana polomisi ia te oe. Praise God. Amen. Ae a kau. Faaoleole kāua. Faaoleole ka loko i le Atua. O le taimi ua lelei, o le taimi ua le lelei, o le taimi ua savali le amiotonu, o le taimi ua le faia le amiotonu, o le taimi Amen. faaoleole. Praise God. But God is God of faithful, Amen. always honest to us. Even his promise to your life, Amen. he will fulfill his promise. Praise God. Glory be to Amene. Thank you, Jesus. Faataunuu e le Atua lana tautoga ia te oe. Praise God. Thank Amene. you. At his time, not your time, not my time. Amene. Praise God. Hallelujah. Mea lea, faaeteete lava tatou i le mea lea o le fai o se tala ma mai, Kaukō i le Atua ou te le avea. Kaukō i le Atua ou te le aia. Kaukō i le Atua e le o au. Amene. Amen. Be careful la i le mea tau tautala ai. Amen. Glory. Amene. Thank you, Lord. Tautala ma le le faamaoni mai le loto. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Keep your promise. Praise God. If you keep your promise, He will fulfill His promise in your life. Amen. Hallelujah. Amen. He will fulfill His promise Thank you, Lord. in us if we keep our promise. Glory be to God. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father God. Ia o tama. Praise your wonderful name. Ola ai lau tautoga. Leaga o lau tautoga ua uma fai. Faamaoni. Faamaoni i lau tautoga. A iloa le mea e le faamaoni na le tautala ai. A iloa e le faamaoni i luma o le Atua le mea na le faia. Don't do it. Amen. Pei ona ta faalogo le upu last week. If you know that's not good, don't say it. Don't say it. Glory be to God. Amene. Amen. Faamaoni i lau tautoga i le Atua. Amen. Praise God. Aua ne i galo e le o taumafai mai lava le alii o le lalolagi, taumafai mai le alii manaau i ana togafiti ma ana mailei, e taumafai e taofi oe mai le palomisi a le Atua. Amen. Glory be to God. Ina ia aveese mai oe, ina ia e ola le faapaiaina ma e ola le amioleaga, ina ia aua ne i fai mo oe le mea lea. Amene. Amen. But God is love. Amen. Glory. He is love. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amene. Praise God. Mea lea tatou talitonu le alofa o le tatou Tama ia tatou. Yes, Lord. Once you keep your promise, He fulfill His promise Amen. in your life. Praise God. Thank you, Lord. O a faigata, o a kiga e ke ui ai, fai mai e le alo ai, fai upu e whā ngā sau ai. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. E tautō ia i le mea e tīngā ai. E le alo ai, e le alo ai. Amen. Po o le a ituaiga mea e face ma oe lau tautinoga, face it. Amen. Face it. Praise God. Amene. Praise God. O a kiga, o a faigata, tu. Amen. God is there. Praise God. O lo o i ai le Atua. Pau lava le mea taua, savali pea, Amen. fai pea, faatino pea, faamaoni pea le tautinoga. Ioe Tama. God is there. Glory to God. He will fulfill his promise in your life. Praise God. Amene. E tautō i mea tīngā ai. Amene. Ua le toe faia se mea loko ai taua. Amene i le Atua nei taeao. Amen. Glory to God. Blessed be the name of you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. E le toe faia se mea loto i taua. Glory be to God. Aisea, ua e faamaoni lau tautinoga. You keep about your promise. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Thank you, Father God. Hallelujah. Glory be to God. Ma mai le manatu muamua. Hallelujah. Le whakaraku manatu muamua. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. Be a man of integrity. Amen. Kau mamafa aku ngā upu pē. Amen. Amene. Integrity. E mamafa e faigofie ia. Amene i le Agaga Paia ona te whakamāmalama. Be a man of integrity. Amen. Be a person of integrity. Amene. Amen. Be a woman, be a daughter of integrity. Amen. Integrity means honest and uprightness. Faamaoni. Amen. Amene. Hallelujah. Glory be to God. Be a quality of being honest Amen. and having strong moral principle. Amen. Glory. It's not quantity, it's a quality. Amen. Amene. Viia oe Tama. A quality. Amene. Amen. Le koe ngā quality ngā i lau Kerisiano. Amen. Glory be to God. Quality ngā i lau tangata i luma o le Atua. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Be a quality of being honest. Being honest. Being honest. O le faamaoni a le wha mai le Atua. Le auauna lelei ia ma le a. Faamaoni. That's the key. Glory be to God. E le taua lou toaga le lotu. A le fai mai le fata, fai mai le Tusi Paia, Iesu, se na matou faamalolo mai, na matou faia vavega i lou suafa, na matou tuli kemuni i lou suafa, mai Iesu, o atu, mai le Atua, o atu ia i fafo ou te le iloa outou. Amene. Praise Amen. Be quality of being honest, being honest. Be a quality of being honest and having strong moral principles. Praise O God. principles ia ke ola ai. O e moko aku ku au principle ia ke ola ai. Amen. Glory be to God. E e uma mea ke ola ai, e ke ola le principle maualuga lea. Amen. Thank you, Lord. Principle is like a structure. Ah, Amen. something o le structure i lau savaliga i le Atua. Praise God. Amen. E ke le o koe ola ni mea vaivai ma ni mea pepepe ma ni mea faigofie. O structure ma mea principle ia ke ola ai. Strong, very strong. Amen. Glory be to God. Very powerful principle. Praise God. E le o se principle la taua, a o le principle ai. Le Atua. Le Atua. Amen. Amene. Praise God. Vaai, fai folo i lou loto i le taeao nei. Glory be to God. I'm be a. Amen. An honest person. I be a quality being honest. I be an honest person. E keep ai lau promise i lou Atua. Amen. It's not the quantity. Quality. Amen. Glory be to God. Ko e ngā quality ngā i ai oe, le products. Amen. Amen. A ka ko vaai ngai, a ka ko vaai ngai i products ia mai Saina. Amen. O le ngā la ke iloa le upu lea o le quantity ma le quality. Ah. Amen. Aua e maua foi e Saina le fale o Saina le Nike. Se vae Nike. Ae lua vaiaso ki see ai vaku masaesae mai amene. E le lelei le quantity, a e le o le quantity, a o le quality o le koiga. Amen. A. It's imitation. E a mai le quality a kau. Seki, a. Amen. E a mai ka Kerisiano lenei taeao. Be a quality to be an honest. Amen. Ae faamaoni lau toʻatinoga, a o oe a o le quality le mea. Amen. Po o le a le ituaiga mea e oso mai lau savaliga, e ke alu ai, e ke le taitai e popole pe kiga ke ui ai, aisea, e ke le toe alo ai o lau tautoga. Praise God, glory. Keep your promise. Praise God. E le o le vaai atu la ua tele mea fai i alo. Amene. Amen. E le o le vaai atu la ua tele mai ka ka kala ka ia te oe lau savaliga ma lou valaauina, alo ese ai. Amene. Glory. Keep going. God is still there. Amen. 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 Praise God. Glory be to God. O lo o i ai le Atua. Be a man of your words. Amene. O le mea lea e lui ai lava i le tele o taimi. E oo foi la ia tatou lea ua tautala mai le upu a le Atua i le taeao nei, be a man of our words. Amen. Glory be. Because our words e sili ona taua le tatou faalogo ma fai tatou upu na tatou tautala ai. Amen. Amene. Glory be to God. A ka fai atu nei, ole i te alu o sau ai, alo faatau atu loa se tatou. Amene. Hallelujah. Amen. Ae fiu si o i se whaakali le pai ke le koe whakau. Amen. Amen. Aisea, be a man of your words. If you say, I'm going to buy you a bike, please buy a bike. Amen. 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 Praise God. Amen. Be a man of your words. Amen. E iga i loa ai le faamaoni o lou loto. Praise God. Glory. Ke faamaoni o oe i au mea ke tautala ai. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Praise God. God will bring other good opportunity around. Another time with even more blessing. Amen. If we are people of integrity. Amen. Glory Amen. be to God. E aumai e le Atua manuia. Preach it. Amen. E aumai e le Atua isi avanoa e tele o lo o i ai faamanuiaga mo oe ma au pe afai o taua ni tagata e i ai le integrity. Amen. E i ai le quality, e i ai le faamaoni, uprightness. Praise God. Amene. Thank you, O le Lord. principle lea e te ola ai lou olaga faaleagaga e le i lalo, e i luga le level lea. Amene. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amene. Thank you, Father. Na maai nei ai, e ke ui atu ai lea mea, e ui ai foi le manuiga o le Atua, e ke kami atu lea mea, every opportunity around you, there is a blessing there. Amen. Glory be to God. Amene. Thank you, Jesus. Amene. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Be a man of integrity. Amen. Praise God. Amen. Kasi a manatu ngā. Amen. Se manatu powerful. Praise God. Glory. Preach it. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sometimes if you got something to commit ai, your other commitment. Amen. Amen. Ua uma e nga e kaukala ai o le a commit i mea ia a e mai fonga ua e regret anga u iloa ke le o ke le fai atu. Amen. Amen. Praise God. Aua nei tatou maua le mea lea. Amen. Once ke kaukō ai, alu loa. Amen. Glory be to God. Amo le faga. Ah, Amen. Praise amo loa le faga. Amen. Mo le fikafika kau. Pe laku ai sau, alu loa. Oe le kaka kau, alu loa. Amen. Amen. Praise God. Ae aua e faapea, aga ou iloa ou te le sau nei loku tele ia o mea fai sole. Aga ou iloa, amene. Amen. Glory. O le leaga ia o a, o le leaga ia o ka loku ia i le loku lea. Amene. No, alu a, alu pea. Amen. Amene. Don't Praise God. regret something in life Amen. because of what you saying. Amen. Glory. Be a man of your word. Follow what you say. Thank you, Jesus. Don't regret in life. Don't regret anything in life. Amen. Thank you, Lord. Amene. Praise God. E i taimi ka ka e figure out se mea. Amene. We try to figure out how can you jump out from that promise. Amen. Glory be to God. Amene. E i taimi ka ka e figure out. Ah, faafefea ona ou sola ese mai le mea lea na ou fai atu ai o. That's right. Praise How can I regret this? Glory be to God. No. God says, remember your words. Amen. Honor your Whatever you say, e honor i le Atua le mea Amen. talanoa. Glory be to God. Amene. Thank you, Jesus. Thank you, Father. O le a la le mea e tautala ai i luma o le Atua, lea e faafofoga le Atua. Go. Just go. Amen. God is there. Praise God. All he wants is for you to act and he will come. Amen. Faatali le Atua i le taimi e te migoi ai, sau loa ma le Atua. Praise God. Thank you. Na faafefea ona fesoasoani le agaga pe afai e leai se ka mea e faia. Thank you, Lord. Amene. Amen. Hallelujah. Praise God. Be a man of integrity. Amen. Be honest. Amen. Manatu e lua, don't give up. Amen. Amen. Don't give up. Don't regret your promise. Don't deny your promise. Amen. O le tele ia o tagata e faafiki i latou tautoga. Amene. Amen. Amene lenei taeao. Aua ne i avea oe o se tagata faafiki. Aua ne i avea ta kerisiano o ni kerisiano e faafiki i le tautinoga. Amen. Glory be to God. Manatua lau tautinoga. Aua ne i avea oe o se tagata e give up. Amen. Na ta le maua lea o le manuia lea. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Don't regret your promise to God. Amen. Don't deny. Praise God. Tele ia o le au kerisiano na le pa ma koe faafiki. Amene. Amen. Lea ua faatalanoa mai le upu a le Atua i le taeao nei. Praise My family, keep your promise. Praise God. Amen. Keep it. Pe kiga, keep it. Praise God. Glory. Pe faigata le savaliga, keep it. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amene. The principle you live, kua maualuga, is a quality. Amene. Amen. Be a quality to be honest. Amen. Amene. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Ae faamaoni lau tautinoga, o le level e ave ai oe i le Atua, e matautia. Hallelujah. O le feau na a le Atua mo taua i le taeao Amen. nei. Thank you, Lord. Glory be to God. Thank you. Lea ua e ma tatou faalogologo i le fetaui mai a le Agaga o le Atua ia i taua i lana upu. Amen. Thank you, Father God. Keep your promise. Thank you, Jesus. Thank you. O le fesili lea fesili ai le amataga, le alii e, o ai e nofo i lou fale fetafa? O ai e fai mo ia le mea lea? O ai e mau i lou mauga paia? O oe. O au, o tatou. Aisea mea la le maua ai? Ua e le keep i lau tautoga na fai. Amen. Glory be to God. Tatou tulai mai lenei taeao. Keep your promise. Moʻini mai o mata i luma o le Atua lenei taeao. Usu atu ai lenei pese i le Atua lenei taeao. Ma e toe mafaufau i lau tautoga, lau tautinoga ma lau tautoga na faia i lau Atua. E ai taimi e te wha, o le ole ai i le tā tautinoga i le Atua. E ai taimi tā te pepelo, e ai taimi tā te le amiotonu. O lenei taeao ua fetalai le Atua ia te oe ma lou aiga lenei taeao. Ua uma na tapena e le Atua le manuia mo oe, e fai lea mo oe, e fai mo au. Ae o le a tā le maua ma tā le aeae le manuia o le Atua, pe a tā le taofi le tā tautoga na fai. Be a man of integrity. Be honest. Faamaoni lou loto i mea te tautala ai. Savali i lau amio sao. Faia le amiotonu a le Atua. Fai mai le Afioga a le Atua, na o le i ai le lima mamā ma le loto e mamā. Latou ia e fai mo i latou. Faamalosi lou aiga lenei taeao. Mafuta lou loto i le Atua lenei taeao. Hallelujah, hallelujah. E le suia lau tautinoga. E le suia lau tautinoga. One more time. E le suia lau tautinoga. E le suia lau tautinoga. Hallelujah, ia viia oe lo matou Atua i lenei taeao. Ko e silafia o matou loto i lou luma lenei taeao Tama. Matou faafetaia ai oe o lo matou Tama i lau Afioga folafola lenei taeao. Fetalai lou Agaga Paia matou faalogo i lau upu Tama. Ua e faamanatu ua e fetalai ai matou e ala i la matou tautoga mo oe. Ia matou manatua ma ia matou tausisi ai Tama. Ia matou taofi mau la matou tautoga na faia mo oe. Tama matou talitonu i lou alofa, matou talitonu i lou faamaoni. Ona e te le finagalo ina ia fano i matou, a ia matou maua le manuia lea ua uma ona e saunia. Faafetai lau upu lenei taeao Tama. Galue le mana o lou agaga i so o se tasi. Galue mai le mana o lou agaga ia i matou uma. Tumau lau upu i o matou loto. Na ia matou ola ai. Avea i matou o ni tagata malolosi mo lou finagalo. Faia le faamaoni. Faia lau amiotonu Tama. Faamanuia mai ia i maua ma le fanau le taeao nei. Faamanuia mai le matou aiga lenei taeao. Faamanuia le matou faalogo Tama. Pau lau upu i o matou loto se eleele lelei ua uma ona suo tosinaina. Ina ia ola ma tupu mai lau afioga i o matou olaga e maualuga ai sou viiga. Agalelei atu i ou aiga e lau ekalesia ma aiga uma Tama. Le alo o lau afioga i lenei taeao. Galue le mana o lou agaga Tama. Faamanuia mai oe ia i matou. Iu mea uma ia te oe Tama. Ona o lou suafa Iesu o matou ole ma valaau atu ai. Hallelujah, hallelujah. I desire to worship. I desire to praise your name. I desire to worship. I desire to praise your name. I fall at your feet. I desire to worship. Hallelujah, hallelujah. Desire to worship. I desire to praise your name. I desire to worship. I desire to praise your name. I fall at your feet. I fall at your feet. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ave sa parapati le Atua lenei taeao. Glory, hallelujah. Ia, tātou nofo mai lalo, faafetai. Hallelujah. Praise God. Finish. Lord. Amen.